Ағбандағы пастағы школада тархын наукаларының докторы, профессор Леонид Романович Кызласовтың 100 чазына чарыдылған регионнар аразындағы наука-практикалығ филия пасталған. Ол пӱӱл 19-ҷы хати азылды. Тархын наукаларының докторы пу школаны тоосхан. Саблығ ӱгренҷінің салымнығ киреен аарлап, пу школада аның адына наука хығырығлары иртіріл сыхханнар. Амға тире ол регионнар аразындағы синге ӧс парыбысхан. Мында республикадағы аймах ӱгредіг пірігістерінің олғаннары посты сынапчалар. Анзы тархында паза культурада наа таланттар табарға, оларны ӧскірерге оңдай пирче. Ӱгренҷілерні наа істезіглер апарарға, чапсых проекттер тимнирге кӧстепче. Пу школа мындағ тузалығ кӧстегҷе тоғынчатханы учёнайның оолғын, профессор Игорь Кызласовты тың чӧпсіндірген. Мында чоох тутхан ниме Игорь Леонидович, ол ниме теен. Ол тіпче ниме, Ағбан городтың пастағы школазы прай чуртаста пастағы орын алча, аларға кирек. Ноға даңар. А мыны пу школаны тоосханнар ниме, ол уғаа саблығ кізілер. Пістің Россияда сабланчатхан кізілер, оларның андар чоохтанар. Оларның пірсі пістің саблығ учёный Леонид Романович Кызласов. Профессор Леонид Кызласовтың хығырығлары ӱс аймах кӧстегҷе апарылар. Оларның пірсінде олғаннар постың сӧбірезі чир-суына хайдағ хозым иткенін чарыдарлар. Ікінҷізі тӧреен тілге, алыптығ нымахтарға тиілче. Халғанҷызында хакас тілінің чир-суунаңар тимнелген тоғыстар аралазарлар. Чыылығда учёнайның кинделері кӧзідіге сығарылғаннар. Мындох хости Хакасиядағы тіл паза тархын институдына сыйлаан чапсых тоғыстары полғаннар. Ағаа хоза саблығ археологтың экспедиция тузындағы сомнарын кӧріп аларға оңдай пирілген. Хаҷан национальный школада кіргем, мин 3 чыл аның экспедиция. Пастап Уйбатский замокта, анаң Абаканский чатта, ол Доможаков аал хыринда. И 84 чылда мында Самохвалда, ол средневековый, анда сӧӧктер полғаннар. И вот анда хызығабыс. Леонид Романович Кызласовтың 100 чазына чарыдылған наука хығырығлары ӱс чардыхча иртері кӧрілче. Анда олғаннарның иң артых істезігліг тоғыстары таллап парарлар. Октябрьның халғанҷы кӱннерінде чыылығның салтары иділер. Антонина Домочакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.